acomodarse a situaciones que se encuentran en las costumbres. Allora sigo un po' da mia cultura brasiliana, un po' da cultura italiana. Zato što mislim nije sve što je zapadno je dobro, mislim ima puno stvari koje stvarno su odvratne i tako dalje, ali pokušavam da prihvatim ovdje i da držim se svojih koji su, ja mislim da bi bilo jako dobro ako bi ovdje također, znaš, Noi brasiliani non ci vergogniamo delle cose, se vogliamo andare in quel posto lì dove sono solo gli italiani, solo i bianchi, solo le persone così, noi arriviamo e entriamo e ci siamo. Vai via da una cultura che arrivi qua, devi proprio lottare per essere proprio equilibrato. It's like you have to change your essence when you come to a place where it's so different, you see. You're forced to be part of the society, and thus you're forced to take in many beliefs that you didn't believe in before, take in many bad things that before for you were really bad. Nowadays they are supposed to be good and acceptable because they're part of this new society. Pienso que en particular lo más difícil de la aceptación es la crítica. Por ejemplo, yo cuando llegué aquí en Latinoamérica el lenguaje es más rico, es español igual, pero es más rico, se usan más sinónimos, se usan más palabras. If you're going to immigrate to another country, especially like Europe, language has such a feeling about it. There's something about language, and it's not what you say, but it's how you say it, and that makes a very big impact on the other person. Y el simple hecho de que te corrigieran una palabra que era correcta era algo que a mí particularmente me chocaba. Y es un ejemplo pequeño, pero ese hecho no te permitía sentirte integrado.